Асахьаҭыхратә ҟазара иаҵоу акәамаҵамақәа реилкаареи азанааҭ анапахьы аагареи рзы ԥшьышықәса Александр Чачба ихьӡ зху асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы азыҟаҵарақәа ирхысуаз астудентцәа адипломтә усумҭақәа рыхьчара аамҭа ааины иаарыдгылеит. Аушьҭымҭацәа рдунеихәаԥшышьеи рхатә знеишьа ҷыдақәеи зныԥшуа аусумҭақәа рыла заарԥшра рҽазыршәаз ахшыҩҵакқәа ирзааҭгылеит. Рената Ҵурҵумиаԥҳа аҿыханҵа ҟәша далгоит. Лара акомиссиа алахәылацәа рҿаԥхьа ицәырылгаз аԥҵамҭа аус адылулон мызкы иназынаԥшуа. Адипломтә усумҭа ахьчаразы иналгеит ажәытә аԥсуа ҩнаҭаҿы ахархәара змаз амаҭәарқәа рсахьа. Ари аусумҭан иаарԥшуп ашәырқәа, нас аӷраӡага, агәыгәым. Ажәытәтәи апредметқәа роуп, уажәгьы имаҷӡаны рхы иадырхәоит. Ари аҩра азыҳәан кыраамҭа садхалеит, избанзар иара иаҭахқәоу зегь ҟасҵарц азыҳәан аамҭа рацәаны иаҭахын. Сгәалаҟазаара даара ибзиоуп, аха арҵаҩцәагьы даара игәхьаазгалоит. Ԥшьышықәса дуӡӡа аџьабаа дуӡӡа ҳадырбалеит, иҭабуп ҳәа дуӡӡаны ирасҳәар сҭахуп. Аушьҭымҭацәа ирыхьчо адипломтә усумҭақәа ахәшьара рырҭоит асахьаҭыхратә ҟазара знапы алаку арҵаҩцәа. Дара ибзианы еилыркаауеит автор иусумҭаҿы иқәҿиази уиаҟара иқәымҿиази аганқәа. Зусумҭақәа зыхьчо аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи еиҭарҳәоит раԥҵамҭақәа рыхьӡ, уи аус адулараан рхы иадырхәоз аԥшшәқәа залырхыз. Асахьаҭыхратә ҵараиурҭа адизаин аҟәша аушьҭымҭа Рада Џьынџьал-ԥҳа лусумҭа ажәытәтәи аԥсуа ҭаца-ҵкы иазкын. Уи ала лара илҭахын иаалырԥшырц аԥсуа ҭаца лҭеиҭыԥш. Уи аҵыхраҿ схы иасырхәеит абырса, иара убас акрипсатин. Иара сыҵкы еиқәҵоуп ҩ-хкыкны, еиқәшәоуп ҩ-хкыкны, аиԥкаҵаҵеи хыхьтәи аҵки. Иара убас схы иасырхәеит аџьоуҳарқәа, уи снапала исықәҵеит амаӷрақәа рҿы, акалҭ аҿы. Аџьоуҳар ақәҵараҿы схы иасырхәеит еиуеиԥшым акакаҷсақәа. Иара акакаҷсақәа аԥшшәыс иамоуп ашкәакәеи ахьаԥшшәи. Иара убас сыҵкы иадысҵахылеит агәлаҵкы, насгьы иақәысҵеит амаҟа. Ишаҳдыруа еиԥш, аԥсуа ҭыԥҳа лыхцәы аԥашьагьы аҵакы аман. Аԥсуа ҭыԥҳа хаҵа имцац лара лыхцәы лԥон ԥшьбаны. Ахаҵа ицахьоу илԥон ҩбаны. Лара уажәы илԥеит ԥшьбаны. Абас ала, нас, еиқәлыршәеит аҵкы. Уахахәаԥшуа, даара улаҿ иааиуа, иԥшӡоу, аҭыԥҳагьы дарԥшӡоит даараӡа. Изшәугьы иара, сгәы иаанагоит аҵкы илықәҿиеит ҳәа. Ариана Кәарҷиаԥҳа лдипломтә усумҭа азкуп аԥсуа ԥҳәызба лҭеиҭыԥш, уи лышәҵатәы. Ариана илҳәеит, ашәҵатәы анылӡахуаз уадаҩра ҳәа акгьы шылԥымлаз, еиҳагьы лгәы ацԥыҳәаны уи аҵкы аус шадылулоз. Сара ари аҵкы сӡахоит аԥсуаа рмилаҭ маҭәа иазкны. Уа даараӡа ацхыраара сылҭеит сырҵаҩы Асҭанда Дырмит-иԥҳа. Уи ҳхы ҳақәылҵон ишыҟаҳҵаша. Иара убас сара сыҵкаҿы схы иасырхәон еиуеиԥшым аџьоуҳарқәа. Урҭ сара снапала исықәҵон, иара убас сыҵкы снапала иадысҵахылеит агәлаҵкаҿы, иара убас амаӷрақәа рҿы иадысҵахылеит. Аҵкы аӡахраҿы иара убас дсыцхрааит сҩыза ӡӷаб иахьа изшәу, уи даараӡа, аиаша сҳәоит, иҭабуп ҳәа ласҳәоит, дсыдгылеит, иахылшәу даара сеигәырӷьоит, иаҳа илырԥшӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара сдипломтә усумҭаҿы схы иасырхәеит ачамгәыр, сашьа дыхәмаруеит ачамгәыр. Убыс иаҳа нас аԥсуара иаҵаҵаны иаасырԥшып ҳәа агәаанагара сымоуп, сыгәгьы иаанагоит иаасырԥшуеит ҳәа. Раԥхьаӡа акәны асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аушьҭымҭацәа рдипломтә усумҭақәа рыхьчара мҩаԥган асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵатә зал хадаҿы. Ас еиԥш аԥшьгара бзиа аԥхьаҟа ҳзықәныҟәаша ауп, иҳәеит асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аиҳабы Амиран Адлеиба. Ас ала имҩаԥаҳгаӡомызт абри азал хәыҷы, азал лашаҿы. Иаԥшьаҳгеит, инициаторс иамоугьы Нодар Сардиан-иԥа Ҵәыџь иоуп, убас иҭаххеит, абас ала еиҿикаарц абри аҩыза аекспозициа. Уи алагьы иаҳирбеит, еиҿҳарԥшыртә еиԥш. Насгьы идирҵеит акультура иаҵоу аекспозициа аҟаҵашьа. Ара узеигәырӷьаша усқәа ауп, убри азыҳәан иҭабуп ҳәа иасҳәоит абри аҩыза ашьаҿа ахьаҳаиҭаԥшьаз. Адипломтә усумҭақәа рыхьчара иалахәыз акультура министр Даур Ақаҩба ахә ҳаракны ишьит аушьҭымҭацәа иаԥырҵаз аусумҭақәа. Иубарҭоуп аҵараиурҭаҿы астудентцәа адырра ҳаракқәа шроуа ҳәа азгәеиҭеит акультура аминистр. Иахьа абра иаҳбо шәусумҭақәа зегьы даара ибзиоуп, сахьахәаԥшуа ала. Акоуп ишәасҳәарц сҭахуп, Ишәзеиӷьасшьар сҭахуп раԥхьа инаргыланы ақәҿиара дуқәа, уи ԥшӡала шәаԥхьаҟа амҩа ду шәанылоит, убри аҟнытә ԥхьаҟа шәахьцо ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьар сҭахуп. Асахьаҭыхыҩцәа аҿарацәа аҵара рҵонаҵы ироуз адыррақәа рхархәарала аусумҭа анагӡара, абри ауп хықәкыс ирымаз адипломтә усумҭақәа равторцәа. Сынтәатәи аушьҭымҭацәа гәҭакыла иҭәуп. Џьоукы уажәнатә иалырххьеит раԥхьаҟа рнапы зларкуа, џьоукы еиҳагьы ихәыцны ршьаҿа ҟарҵарц рҭахуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.